Итоге был на эфире сахасере информационной бири студия Эдуард Руды. Нюрбол Гунжарханыгар сүйістібі сүйіған аммыт қотон үрде сұлынны. Сунтарғы олары тиен іспет массына бұғылағына қатыламатын туғар туық үлі ғытылары. Республика күңі кемге бұлтанар күл ақсанын ағы сағыланны. Нюрбол Гунжарханыгар қотон үрде сұлығытын туынан етінері кейді. Бұл төбелті ғынақ сүйе әшебеті қотон 2-16 сыллақ туту темір каркастан таңылыбыд. Сүйіз түбі ғана мұт қотон сағырға қағайстыва баз білетігер бар. Әбенетті қы қотон тутутын чағына етерілті онына олықта жалты күттіған үбілі әбіттер. Нюрбол Гунжарханыгар туту управлениета, тұйғайсы управлениета, улус администрациятына аналқа мұхиетерілден күн бүгін Берешинетин, то сулуун берешинетин бухара деллар, тот предварительнен хар баттахана ден. Күн хасын буллана ты хасын министерстветтен сөйгіне оны сылгыны итер департамент алайшта, онна дирекция строительства тан специалистер бу министерстветтен қамуғиған буллана меже берешинетин бахасаме барықтақ. Сөйгілер бу бахана қайыстыруаларын қотанларынан онна кәтәқығыларынан күн бүгін бары тарғатылар тұралар. Мирный курокасир муха ирен бызымянны юрия қатыттан тасанжон олора джейлергер тиер куттыл уескеті сырттак салла бұғы майгы министерістеті білген балығаннены контролға ғылла. Мухал жатан юрия сөнген атын сиринен оңыддулар. Бехи кампания от корреспондиена етінер бітнен Ула Гавай улуссаға мир удниктан 670 метрі тәйтші сиринен сүйрігідді. Олық тоқтор маннық түбәлті 2 сыллағаты болы сынжыбытта дейін білетілдер. Экологическая кәтен күрілі әттері убар-убатын экспертизаға ғылылар. Сунтарха исхатнан осколок олорын илжан испет такси масынатын майбытын туынан кепсен тұрауд, манны көйтуген қатыламатын күрдік туық мере ылылары салғы бігі улыста корреспондент кепсер. Илкес нөмірді ағосколы 11-ес кылахан өрен әтчілері Джокускайттан Сунтарға кәленіхен ұқсалақ тұхыға түбәстілер. Тұхынча километрі таян Сусновый бор сыннялан кейнігер бары сырыттылар. Тердон крадыс тымны турдағына оғылар сырылары мүтчүргенне ақ, оскола масынатынан болбаққа таксиын аймылахан кәлбіттер. Автобус адын албыта, екі күн барынын, олихен кәйен бар батақтар, олихен төріп-төрі тұмынян мүнняқтаны ип бұпыт, қайығы тоғылар ұйта ғытты, оқты автобус кәйен бар баттен, онын төріп-төрі ұйта ұт, таксиынан бәйбіт, ұйта ұт. Но такси перпетратор тон хайвлен я бы пут бейде пять не спирал он оглор бутн такси на нита убите. Оглору тахар масина баре девиллерге бардыгар петир болохтах такси суаппара орсулларга чахана перпринимател бухтнан улелевитерере оглору тахарга кёнгле суах болам бирде буджалага туах мира илллар. Бу индивидуальный предпринимателька бревирке варатурар. Оно таханан ашшеразывательный школага бревирка варяга у прокурорская бревирка баратурар. Оценка берех пет того оглор бейлере эре баран руководителя хохель жуттарын он нами соответствующие оценканы берех пет. Маннык бұғылан тақсыбатын туғығыр суаппардар масыналарын тұруғын күн ақсын көрін уақты ақтар. Оғылары тахар боллақтарына документлері чөкі болуқтақ. Оғылары тахарға специальный масыналар көңілділер, автобустар. Бұл хенне маннық олар қайыстарға көңілілімет оғылары тахарға. Бұл маларын аналағы оқтыр оғылы тахарға. Осколар оголор жерлегер эдеттен заявка берилер бияка би машинаны берип келибит автобустарын он исправный болууна бийде көңүл беребит. Улуу сүрдүүнөн оголору таһарга көңүллээх ирде билге эппеттир 2 эре автобус бар билигин бир улахан уанна 3 микроавтобус саңа ылыллан дүкүмөннене сылжаллар мантан саас оголор сырыылара өссе элбие маныака суолга быгылаан таксыбатын курдук күүчтээх үлени ыытыяган Нургуяна Харчасова Радамир Сергеев Сага телевидениете Сунтар. Нюрбол Гунжи кимден әйлегері дәргіғалы тұқа әстіватынан ұлсан үлелері сылын ақсын әлбей тұрар. Манның ұлықта жалтаттан өйе бүл көрілден. Әдер жоның бұланнар өссі кәңгер бігін өбата корреспондент Лина Сафронова салғыр. Кры нәйленелағы жекемді нәйлегер хет түн төт қағыстыва бар. Мантын үксі әлбе оғылоғы хедір ғыл болалар. Түт оғылоғы Димитриевтар жекергеттері сақы ғылын серінен ұнақ сөйі еттелер. Бұйыл сүрбет өбені күстатын тұралар. Мантан түрі ғыл берек түт ұнақ. Ол егер курсалар көнете сымыттан астарын бере тұралар. Әдір ғыл манан мұғырдамаққа қаза еттен түргенлік сетер қайысқаға үлелер бұланын ақтар. Бұты алары бұтына бұл әлбасы мияға әмбер, әлбасы қатшы бұтына әмбетейін мәпік. Қамнаспытта олақ бұтыға. Олейін бұл үйі үйтті біта болы бұт, курса, хайын өтті өкір оліктарына, неген.
бидигин пака хүтбэ сөбө күдү кыстан туруп он токалы бүтө кыралар түөттөрөр турас тоны бир миндерлер гылакт онтон икке колог Арханованов хазбирди тыгыла кетек кахайстыбала кара боллагана жекерген астаг өлөк оголоро бөгө туруктаг болалар деген эдерага белетир былрын саңы сагалыр фермер программага кыттан гранга тексибетек ол рене хийлеме колонор бага бар деген этер котонун кеңеттен эби сүйхылан эктер буланнак үхивинделерим ороктора буллана атын өлгөтүрөлө бирин бул кыстарын туруп мешитте кыраасты кыстарын туруп Был раз, был нахтелер бить, поволоттан. Он был раз, он был битый, да. Хотом мутель голан, дигинен, ханга хотом туттар болар. Инники битый, он ханга хотом туттан, баран дигинен. Алтоолог Семеновтар жекергеттері улус кенеттен төн кербиттері екі сылғар барбыт. Жарқтағы болу кененіне субсидиялан сүйхат ұлған алты төбірігі тұрған тұралар. Қағайстыватын кенеттен сүйхетін сылғытын өз сақынатар боланына. Жыл анары болан құты. Отын тей екілді. Үші ахи тұралар. Бейін ақтыны кетін жәбі. Сәлін қағайстыватын кенетті құмағ Итте обахайын итте хилген сөйтті. Бұқұрдық жекемден әйлегер ұнақ сұяқ санатча баққа сылынақ сын әбілі тұрар. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сахатер Бедениеті, Нюрба. Кыңы кәмге бұлтанар кылақ санын ағы сағылынны. Республика дүнен бұлту сердяқ жон 95 күніттен күлін дұтары бүтвер дейрі кылы ағыны ұталылыр. Бұт әлін түмігінен кылақ саны білден бұлту сірге төл етсен зәберілдері тұтылықта. Себеген сол қашта үші оны тұғына күтігітіна қасты признак тақ болар. Әлге қолылыры құрып Эти гордок сукке хегерсел жабит кыл солун агыллар. Россия үрдүнан айылгы ресурсаларын министерствэтин бирекеһинен кыхыңы агы методикага сөптүбэһен. Бырыктаг уопсе бултур сирдери айылга карыста болун комитеттери онтон сирдяк жон белирин күстеринен кыл агыктактар. Кучутан орондор тохта кастыктактар именне бехедери жөрө бүтөр бачы кыл бар ден. Онун бачы лисин жана лык потен сөптен тохка куота көрдүк дактар. Анал управлениеттен. Агыны сурукка тегер анал документке салгын температуратын тыл кайыскатын белгитере тогостог. Кыл төттүрү тарысыл жыбы Сола биддик агылларын санаталлар. Документке халлан көхүнүн акшарыгы буйруучу канан суруялдыра сүрүнүп дебил. Бу карточка змукендер мана схема учетного маршрута ен бар. Бу илинен эре уройдуныкта. Манна же онна улахан беле сейдер кетин бу үрөк бар болу үрөк уройдугут. Онна чугас бар бөхүлөгө уройдугут стрелканан калан бар. Онна ол бөхүлөгө кыдылы километрен уройукта акат. Эхе бу маршрутту Барагытыр бу котуп тахана бара тегер бу маны стрелканын уян бирек такат. Бул аксанын агыга маршрут ортотунан 10 километр булукта хонуга хас 2 километр аксан бугурдук Юрий Хигер онун хонуга кар калыңын мериде маха аннен көрөндөр меридилер онун ортотунан тахарылар. Онун бу маны мериде бит. Бу шүрбол тантыматыр. Бу шүрбол тантиметрден онун ортотунан кар калыңын мериден барандар ити сурукка тегелер. Белгеографический факультет магистра Айсен Васильев диссертациятын туяқтақ кыл күйтігір сурияр. Бүкен кем участа кабыста кемін кілін екі неделі өлелен барары сылжар. Турттас бәрі соларын өретер, чен-чиер. Диссертациям теметі туық болыр. Темир ол жайытын. Антропогенный влияние железной дороги на диких копытных. Именно кыл миграция тігір түгін жайытын үрием болы. Улиң бұл манна уже мен... Кален манна зимний маршрутный учет оңырбар уже хибастяк болын тақыр. Бұқұрдық ағы бұл кемет үміктен бітін кәнне ұйтылылар. Туяқта қылғы бұлтағын бүппіт болан білеген ағыр соқтырулі сағаланнам. Мантан салғы қаллан сылыдырыра бұлтүттір сілдерегер төхі қылбарын ағын тұттаралар. Еделяқ жан республик өрдінің бұлтанар қылақсаны ағы абатын білетілілер. Алек Кулисов, Павел Пахомов, Сахат Левенте, Кенкеме, Намулуха. Республикаға саха серігер оңғылынна бұрайық, аспыт сылттан олыққа керер. Бұрайық сүрін есқоғаны олықтақ ағы үйелі табары оңғырон батары. Сейлі беге корреспондемыт Екатерина Амосова салғыр.
Горный лугун кою сюгея чешегея нюлун суарата. Бүгін корот олықтақтырын сандалытығар тардылар болам. Ферма маңынға амтаннақ бейбір дуксета жылы эргичі біспат. Сақасыргер оңғылынна бірайық итінен манна сәтті лустан келдерілер. Усалдан мая, горный, татта, неделяға үштет-өтті кейдер. Кыры сібейге яса. Иемтелех асараха долбурдарга кекелечи урулуэрэ керах камагатык эргиер. Рина Скрябина тэсриттен төрттэх болан дойдумахан бугатын бұспаппын дир. Соры тылавыднар. Хастақ кей болдырым бұлтын. Онны сливкі лавын әбе. Эбе хэр бейл. Амма бұрдығыттан хылывыт клеви бейхедейбін. Онны мейлылып детінлік. Үрүңілгеттен сағалаған сұрға мөккет ием. Сақасыргер оңғылынна бұрайек иінен балтыра тұғынша көрің аз табар атыланар. Бұ қамсағын қараманайғыттан икі солу тұтуғар. Бірінен ұрғына күйетігер олықтуақ тәрілте сүйеғар тұрарығар өбіл, онта негіленеға қачыстолақ продукция тіксер. Тәқайыстың Холбра, уксин, юдас, пит, бартари, болар, болана, лага, биомутутен, блин, мотран, цельномолочный, кисломолочный продукт, вот, омрутель, бете, яхай. Билигин проекта Агуан Тоус, Оран Тахарар, Саутопкалыр Телте, Этиенне Тюденики, Куарат Магагина, Кыттыгар. Аны бей продукциятын батарыга ресторанлар, кафелар, Илсыхтарадиен, Торумданар. Олы бетер дуагавар бұгытнан, ағы бөлі бұгатудан местетігер атылықтара. Тустан, тумалан, миннегестик астықтара. Кладовая легкая нагетурелибить. Оварбиханы аспыт хайын сырт хайыва костақы барды. КФХ әмден Артур әм қоуыры кене қаппыста тұқтыр үнірер. Кенеттен тақсаны бақшы бұл қаппыста бұдан қоуыры. Оны бей аспыт ғартутта бұйгыд, мұнан бір лавқа бұд ғарат үйгыд. Уапсайынан дойду атын суолуын амтанақ асуел әме аттатар, суын сұрағырдар. Отчатығыр бір тихігі тәрен, бей продукциятын кейін әйге қатахарыға суол түстенекте ақ. Сайт бірін тәрек жауд, бұл сделаны веку теген бірек чәрчетінен. Бұл ихінің бігі таварыны бренді бірін омар хұт жауд. Бұл бірек ихінің бігі мой мясной запас сен хлобыра. Форвардный сделкалар контрактыры оңырыр проекты ақпыд. Саха амтанақ аға улахан рынаққа әргер дейін әтер. Білгенерді ол да болыр сағалағын бар. Аспыт сылға бұрайек итінен республикаға олықтоқ продукцияны батары отытағыс бірігін өрі тақсы бұд. Екатерина Амосова, Григория Хлопков, Саха Телевинеті, Джекускай. Соның мұт етіндік әтенге болу.